Dors, dors comme un Camerounais. Dors comme un Camerounais. Oh là là, ça dort comme un Camerounais. 30 millions d'Africains qui ronflent au même moment. Dors, dors comme un Camerounais. Dors comme un Camerounais. Oh là là, ça dort comme un Camerounais. Bia prend le pays, nous on préfère la natation. Dors, dors comme un Camerounais. Dors comme un Camerounais. Oh là là, ça dort comme un Camerounais. Des marionnettes battent campagne, impossible n'est pas qu'à mer. Dors, dors comme un Camerounais. Dors comme un Camerounais. Oh là là, ça dort comme un Camerounais. Je te parle du continent, pays des grands panafricains. Dors, dors comme un Camerounais. Dors comme un Camerounais. Oh là là, ça dort comme un Camerounais. Personne ne pense à la postérité. Tout le monde ne veut que remplir ses poches. Personne ne pense à la postérité. Tout le monde veut se mettre plein les poches. La jeunesse périt dans la pauvreté. Obligé de prendre la mer. Obligé de prendre le désert. Se faire esclave. Ah mon Dieu. Dors, dors comme un Camerounais. Ronfle comme un Camerounais. Oh là là, ça ronfle comme un Camerounais. Où sont ces jeunes qui se battent? Où sont ces jeunes qui font la gueule à travers les réseaux? Où sont ces panafricains qui font la gueule à travers les réseaux? Ronfle, ronfle comme un Camerounais. Ça ronfle comme un Camerounais. Oh là là, ça ronfle comme un Camerounais. Le plus vieux président de la République au monde. Nous avons le plus vieux président de l'Assemblée au monde. Nous avons le plus vieux député au monde. Le plus vieux commissaire de police en service au monde. Le plus vieux général en service au monde. Non. Le plus vieux président du Conseil constitutionnel au monde. Non. Quand même, on est venu les accompagner. J'ai dit que la candidature